हेलो एन्ड वेलकम टु लर्न इङ्ग्लिस। आजको भिडियोमा हामी सिक्नेछौँ 50वटा 2 शब्दले बनेका सामान्य अङ्ग्रेजी वाक्यांशहरू जस्तै यु एन्ड मी, टी अर कफी, नाउ अर नेभर, जुन तपाईँले दैनिक जीवनमा सजिलै प्रयोग गर्न सक्नुहुन्छ। These are short, powerful and super useful for daily spoken English. Let's begin and boost your English fluency. यु एन्ड मी, यु एन्ड मी भनेको तिमी र म, तपाईँ र म, होइन? तपाईँ र म जाउँला नि त भनिन्छ नि, तपाईँ र म सँगै जाउँला है भनेर चाहिँ, होइन? र तिमी र म सँगै जाउँला, तिमी र म सँगै गरौँला, होइन? तिमी र म सँगै नाचौँला, हामीले बोल्ने गर्छौँ। सो त्यसको लागि तपाईँलाई यु एन्ड मी, ओके? जस्ट इक्जाम्पल, यु एन्ड मी विल गो टुगेदर, यु एन्ड मी विल गो टुगेदर, तिमी र म सँगै जानेछौँ। यु एन्ड मी will go together. He and I, ऊ र म, तपाईँले ऊ र म भन्नु पर्यो भने he and I, र उनी र म भन्नु पर्यो भने चाहिँ she and I, ओके? He and I are best friends. He and I are best friends. ऊ र म सबैभन्दा मिल्ने साथी हौ। र she and I are best friends. उनी र म सबैभन्दा मिल्ने साथी हौ, होइन? बोल्नु पर्यो भने चाहिँ ऊ र मको लागि he and I. टी अर कफी, चिया वा कफी, तपाईँ चिया वा कफी के लिनुहुन्छ भनिन्छ नि, सो चुज गर्नु टी वा कफी, ओके? वुड यु लाइक टी अर कफी? वुड यु लाइक टी अर कफी? तपाईँलाई चिया चाहिन्छ कि कफी? नाउ अर नेभर, अहिले वा कहिले होइन, अहिले या कहिले होइन, होइन? नाउ अर नेभर, कि त यो अहिले हुन्छ नै पनि कहिले हुँदैन भनिन्छ नि, त्यस्तो केसमा हामीले नाउ अर नेभर। It's now or never, take the chance. It's now or never, take the chance. अहिले नत्र कहिले हुँदैन, मौका लिनुहोस्, ओके? कि त अहिले गरिहाल नत्र कहिले हुँदैन, सो मौका लिनुहोस्, टेक द चान्स। यस अर नो, हो या होइन, तिमीले मलाई हो या होइनमा जवाब देऊ, यस अर नो, होइन? भनिन्छ नि, तिमीले यस्तो गरेथ्यौ, यस अर नो, तपाईँले सुन्नुहुन्छ, राइट? सो हो या होइन बोल्नु पर्यो, यस अर नो। I need a yes or no answer. I need a yes or no answer. मलाई हो या होइन भन्ने जवाब चाहिन्छ. I need a yes or no answer. Big or small, ठुलो या सानो. Big or small, ठुलो या सानो. ठुलो वा सानो. Do you want it big or small? Do you want it big or small? तिमीलाई ठुलो चाहियो कि सानो? Before and after. Before and after. पहिले र पछि. Before and after. Look at the before and after photos. Look at the before and after photos. पहिले र पछिका तस्बिरहरू हेर. Give and take. Give and take. दिनु र लिनु. दिनु र लिनुलाई के भन्ने? Give and take. Every relationship needs give and take. Every relationship needs give and take. प्रत्येक सम्बन्धमा दिनु र लिनु आवश्यक छ. Win or lose. Win or lose. जीत या हार. Win or lose. Never give up. जित वा हार कहिले हार नमान. Win or lose. Try again. जित वा हार कोसिस गर बोल्नु पर्यो, ओके? More or less भनेको धेरै या कम, लगभग भन्न खोजेको, ओके? More or less भनेको चाहिँ धेरै या कम, लगभग. The job is more or less done. काम लगभग सकिएको छ. Call or text. Call or text भनेको फोन या मेसेज. तिमीले मलाई फोन या मेसेज गर न, होइन? भनिन्छ नि. सो कल or text. You can call or text me. तिमीले मलाई फोन वा मेसेज गर्न सक्छौ. You can call or text me. तिमी मलाई फोन या मेसेज गर्न सक्छौ, या कल गर्न सक्छौ वा के त मेसेज गर्न सक्छौ, दुईटा मध्ये एउटा चाहिँ गर्न सक्छौ. तपाईले बोल्नु पर्यो भने चाहिँ कल or text भन्ने, फोन वा मेसेज. All or nothing, सबै या केही होइन, ओके? सबै हो या केही होइन. All or nothing. It's all or nothing for this project. It's all or nothing for this project. यो परियोजनामा सबै या केही पनि होइन. It's all or nothing for this project. Right or wrong, सही या गलत.
राइट और रङ सही या गलत. ओके, ठिक बेठिक. टेल मी इफ आई एम राइट or wrong. टेल मी इफ आई एम राइट or wrong. म सही छु कि गलत छु भन. ओके, सो टेल मी इफ आई एम राइट or wrong. राइट or wrong भनेको ठिक बेठिक वा गलत सही. रेन or साइन. पानी परोस् या घाम लागोस्. रेन or साइन. विल गो हाइकिङ रेन or साइन. पानी परोस् वा घाम लागोस् हामी हाइकिङमा जानेछौँ. विल गो हाइकिङ रेन or साइन. पानी परोस् या घाम लागोस् हामी हाइकिङमा जानेछौँ. मोर एन्ड मोर. मोर एन्ड मोर झनै धेरै. मोर एन्ड मोर. I like it more and more every day. I like it more and more every day. म हरिदिन झनै धेरै मन पराउँछु. म यसलाई झनै धेरै मन पराउँछु. Sooner or later. Sooner or later चाँडो या ढिलो. Sooner or later. Sooner or later the truth comes out. चाँडो वा ढिलो सत्य बाहिर आउँछ. Sooner or later the truth comes out. This and that. This and that. यो र त्यो. This and that. I bought this and that from the market. मैले बजारबाट यो र त्यो किने. I bought this and that from the market. Friend or foe. Friend or foe. मित्र या शत्रु. It's hard to know who is friend or foe. It's hard to know who is friend or foe. को मित्र हो र को शत्रु हो भनेर बुझ्न गाह्रो हुन्छ. Up and down. Up and down भनेको माथि र तल. Up and down. The elevator goes up and down all day. The elevator goes up and down all day. लिफ्ट दिनभरि माथि र तल जान्छ. Now and then कहिलेकाहीँ. Now and then भनेको चाहिँ कहिलेकाहीँ. I call my parents now and then. म कहिलेकाहीँ आमा बुवालाई फोन गर्छु. I call my parents now and then. Peace and quiet. Peace and quiet. शान्ति र शान्त. I need some peace and quiet. मलाई कि शान्ति र शान्त चाहिन्छ. I need some peace and quiet. Nice and easy. राम्रो र सजिलो. Nice and easy भनेको के त? राम्रो र सजिलो. Let's keep it nice and easy. Let's keep it nice and easy. यसलाई राम्रो र सजिलो बनाऊ. Let's keep it nice and easy. Now and forever. Now and forever. अहिले र सधैँ. Now and forever. I will love you now and forever. म तिमीलाई अहिले र सधैँ माया गर्छु. I love you now and forever. Soon and fast. Soon and fast. चाँडै र छिटो. Soon and fast. I need it done soon and fast. मलाई यो चाँडै र छिटो चाहिन्छ. I need it done soon and fast. Yes and no हो र होइन. It's a yes and no situation. यो हो र होइनको स्थिति हो. It's a yes and no situation. यो हो र होइनको स्थिति हो. Back and forth. Back and forth भनेको चाहिँ अघि पछि. Back and forth. The boat moved back and forth. डुङ्गा अघि पछि चलिरह्यो. The boat moved back and forth. Bread and butter. Bread and butter भनेको जीवनयापन गर्ने काम. Bread and butter. Teaching is my bread and butter. पढाउने काम मेरो जीविकोपार्जन हो. Teaching is my bread and butter. Rich or poor. Rich or poor भनेको धनी या गरिब. धनी या गरिब. Rich and poor. Help others. Rich or poor. अरूलाई सहयोग गर. धनी होस् या गरिब. Help others. Rich or poor. अरूलाई सहयोग गर. धनी होस् या गरिब. Love and hate. Love and hate. माया र घृणा. Love and hate. There is a thin line between love and hate.
There is a thin line between love and hate. माया र घृणा बीचको रेखा पातलो हुन्छ. Dead or alive. Dead or alive. जीवित वा मृत अथवा जिउँदै वा मरेको. The police want him dead or alive. The police want him dead or alive. प्रहरीले उसलाई जिउँदै वा मरेको चाहन्छ. Right and left. Right and left भनेको दायाँ र बायाँ. Right and left. People are coming from right and left. People are coming from right and left. मानिसहरू दायाँ बायाँबाट आइरहेका छन्. Big and small, ठुलो र सानो. Big and small. We welcome ideas, big and small. We welcome ideas, big and small. हामी ठुलो सानो सबै खालका विचारलाई स्वागत गर्छौँ. Do or die. Do or die. गर या मर. Do or die. This is a do or die situation. यो गर या मरको अवस्था हो. This is a do or die situation. Win and learn. जित र सिकाइ. जित र सिकाइ भन्नु पर्यो. Win and learn. Win and learn. You either win or learn. तिमी या त जित्छौ या केही सिक्छौ. You either win or learn. तिमी या त जित्छौ या केही सिक्छौ. First and last. पहिलो र अन्तिम. First and last. He came first and last. Left last. He came first and left last. ऊ पहिलो आयो र अन्त्यमा गयो. He came first and left last. Here and there. यहाँ र त्यहाँ. Here and there. I searched here and there. मैले यहाँ र त्यहाँ खोजेँ. I searched here and there. Sick or well. Sick or well. बिरामी या स्वस्थ. बिरामी वा स्वस्थ. Sick or well. I'll stand by you sick or well. I'll stand by you sick or well. म तिम्रो साथ दिनेछु बिरामी वा स्वस्थ भए पनि. I will stand by you sick or well. Fast and slow. Fast and slow. छिटो र ढिलो. Fast and slow. The internet is fast and slow today. The internet is fast and slow today. Internet कहिले छिटो र कहिले ढिलो छ आज. Lost or found. हराएको या फेला परेको. Lost or found. Check the lost or found section. हराएको वा फेला परेको सेक्सन जाँच गर. Check the lost or found section. More and better. More and better. अझ बढी र अझ राम्रो. More and better. We want more and better results. We want more and better results. हामीलाई अझ बढी र अझ राम्रो परिणाम चाहिन्छ. अझ बढी अझ राम्रो. More and better. Think and act. Think and act. सोच र काम गर. Think and act. First, think and act wisely. First, think and act wisely. पहिले सोच र बुद्धिमानीपूर्वक काम गर. First, think and act wisely. Happy or sad. Happy or sad. खुसी कि दुखी. खुसी वा दुखी. सुख वा दुख. He always smiles. Happy or sad. ऊ सधैँ मुस्कान दिन्छ. सधैँ मुस्कुराउँछ. खुसी भए पनि या दुखी भए पनि. He always smiles. Happy or sad. Short and sweet. Short and sweet. छोटो र मिठो. छोटो मिठो भनिन्छ नि. Short and sweet. Keep your answer short and sweet. Keep your answer short and sweet. आफ्नो उत्तर छोटो र मिठो राख. छोटो मिठो, हैन? So short and sweet. Try or quit. Try or quit. प्रयास गर्नु कि छोड्नु. कि प्रयास गर कि छोड. बोल्नु पर्यो try or quit. Try or quit. It's your choice. Try or quit. It's your choice. प्रयास गर या छोड. यो तिम्रो निर्णय हो. Eat and sleep. Eat and sleep भनेको खानु र सुत्नु. खानु र सुत्नु. Eat and sleep.
बेबिज ओन्ली इट एन्ड स्लिप. बेबिज ओन्ली इट एन्ड स्लिप. बच्चाहरूले खान्छन् र सुत्छन्. नाउ अर लेटर. अहिले कि पछि वा अहिले वा पछि. नाउ अर लेटर. Should I call you now or later? Should I call you now or later? म तिमीलाई अहिले फोन गरौँ कि पछि? Laugh and cry. Laugh and cry. हाँस्नु र रुनु. हाँस्नु कि रुने भनिन्छ नि. Laugh and cry. Life is full of laugh and cry. Life is full of life and cry. Laugh and cry. जीवन हाँसो र आँसुले भरिएको हुन्छ. Go or stay. Go or stay. जानु कि बस्नु. Go or stay. You must decide. Go or stay. You must decide. Go or stay. तिमीले निर्णय गर्नुपर्छ जान्छौ कि बस्छौ. You must decide. Go or stay. Sit or stand. Sit or stand. बस वा उभिऊ. Sit or stand. You can sit or stand. तपाईँ बस्न वा उभिन सक्नुहुन्छ. You can sit or stand. Okay guys, that's all for today. I hope you enjoyed learning these 50 useful English phrases. यो वाक्यांशहरूले तपाईको अंग्रेजी बोल्ने क्षमता राम्रो बनाउँछ भन्ने आशा छ. And don't forget to like, share, comment and subscribe to our channel Learning English. Comment below तपाईलाई कुन phrase सबैभन्दा उपयोगी लाग्यो. Okay? See you in the next video. Take care and happy learning.